Hola niños, ¿cómo están? Hoy quiero que conozcamos juntos los animales y sus sonidos. Si te gusta este video no olvides suscribirte. El primer animal que vamos a conocer es el gato. ¿Cómo hace el gato? Él hace gato. ¿Cómo hace el gato? ¿Cómo hace el gato? Gato. Ya aprendimos cómo hace el gato. ¡Wow! El siguiente animal es el perro. ¿Sabes cómo hace el perro? El perro hace ¿Cómo hace el perro? Perro. Perro. Ya aprendimos cómo hace el perro. ¡Wow! El siguiente animal es el pato. Vamos a conocer cómo hace el pato. Pato. ¿Cómo hace el pato? Pato. ¿Cómo hace el pato? Pato. Ya sabemos cómo hace el pato. El siguiente animal es la vaca. Vamos a conocer cómo hace la vaca. ¿Cómo hace la vaca? Vaca. Ya sabemos cómo hace la vaca. El animal es el león. Vamos a conocer cómo hace el león. León. Ya sabemos cómo hace el león. ¡Wow! El siguiente animal es el gallo. Vamos a conocer cómo hace el gallo. Gallo. ¿Cómo hace el gallo? Gallo. Ya sabemos cómo hace el gallo. ¡Wow! El siguiente animal es el caballo. Vamos a conocer cómo hace el caballo. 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 ¿Cómo hace el caballo? Caballo.
Ya sabemos cómo hace el caballo. Wow! Continuamos con el cerdo. ¿Sabes cómo hace un cerdo? Cerdo. Cerdo. El cerdo hace. El cerdo hace. Niños, ya sabemos cómo hace la oveja. Wow! Continuamos con la oveja. ¿Sabes cómo hace una oveja? La oveja hace. Oveja. Oveja. La oveja hace. Niños, ya sabemos cómo hace la oveja. Wow! Continuamos con el elefante. ¿Sabes cómo hace un elefante? El elefante hace. Elefante. Elefante. El elefante hace. Niños, ya sabemos cómo hace el elefante. Wow! El animal que sigue es el burro. ¿Sabes cómo hace el burro? El burro hace. El burro hace. Burro. Burro. Ya aprendimos cómo hace el burro.